Mũsyaĩĩsya, nĩenda kũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kũendany'a naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũiiti, na nĩũthokya tũminĩĩe kĩlungu kĩla kĩngĩ kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti. Nĩo nake ndakĩtalĩ vaa studio. Ndakĩtalĩ, twĩ tũnaneenea ĩũlũ wa libido. Yes, yeah. Twĩ tũnaweta ya mũndũũme na o maũndũ manini. Yeah. Nĩenda tũsyoke vaa kwa libido ya mũndũ mũka, yeah, twambe ũmĩweta ũndũ ĩtonya kũiitwa mũndũ, yeah, akasyoka wa kawaida, normal. Right. A libido ya mũndũ mũka mbee is easy. It's the easiest. Nũndũ mũndũ mũka acontrol, kana acontrol nĩ hormones syake. Na kĩla kĩvo, kĩla kĩseo no mũnenga hormones. Na kana nũtĩ naweta mbee nĩ kana mũno mũno tiendete ũtũmĩa pills. Nĩtũmĩa ndawa sya natural products. Na mũno mũno ve ndawa ĩla ĩnengaa aka mũno. Na nĩ yĩtawa Vitalize Women. Vitalize Women. Ĩnengaa, ĩtũngĩa ĩkamake your hormones to be normal. Na mũno mũno ndawa ĩsu nĩnengaa aka ala mena low libido, kana aka ala mekwenda kũkwata mwana. Nĩ kana nĩyoka yaseũvya matumbĩ make, na yaseũvya hormones syake. Na ndawa ĩsu ĩngĩ nĩnengaa aka ala malewa nĩ ĩvu mũno. Wĩthĩa during periods, wĩw'aa nĩ ĩvu mũno, nũndũ wĩw'aa nĩ ĩvu mũno during periods, means kana ve hormones syaku ite nzeo, nĩnengaa aka asu. Kwoou it's very important wĩthĩa nĩ ndawa isu matũmĩaa. Na kĩngĩ very important kwa aka ala mena low libido, this is quite common. Kĩndũ kya mbee namba ya weight. If you are 80 kilograms above, wĩthwa na thĩna wa libido. Kwoou nũseo ũkamba reduce the weight. The same with men. Embwa wĩ mũndũũme na weight yaku nĩ 90 kana 100, your libido will be very low. Na nĩkyo kĩtumi is good. First thing, of course, nĩnĩsĩ kũtheesya ũito ti kĩndũ kĩ rahisi mũno, lakini nĩ ũtũra kũsethĩa wa reduce weight. Lakini for libido ya mũndũ mũka, it's very easy, nĩ kĩndũ rahisi mũno, tũmũnengaa hormones na ndawa ĩsu na yũka nesa. It's not a big issue kwa mũndũ mũka. Na nĩkyo kĩtumi, embwa wĩna low libido kana wendi wa opposite sex is not high, is low, kĩndũ kya mbee nĩ kũ make sure nĩ kũthima hormones syaku siana ata, siana ata mwĩĩnĩ kwaku na siilye ata, kana nĩtamanya how can be able to advise you. Lakini nayo, lilikana kana libido ĩtheeaa ĩndĩ myaka yũkĩte. Ndi expect mũndũ mũka na myaka 70 ambĩe na low libido, that's normal. Kana mũndũũme na myaka 80 kana 70, that's quite normal. Tũ libido tũkolwa. Lakini embwa mũndũ mũka na wĩ between 20 and 40 years, I expect you to be normal. And low libido, that's time teens ya mũno. Na nĩkyo kĩtumi tĩtaa kau. Na kĩla kĩngĩ very important, nĩ kana makaya nesa. Wĩthĩa ndũya chips kĩla ĩvinda na ngũkũ. Nũndũ kũya chips na ngũkũ, that's very important point. Nũndũ ngũkũ nyingĩ, ino kya chips na ino ila rollers, syĩthwa inengete hormones nĩ kana syana mĩtũkĩ. Ne hormone can affect you. Ikathi, you know, andũ kũtumia aka aingĩ mena low libido. More so men. Lakini aka aingĩ mena libido because wa ũya malĩu. No lazima wĩthĩa na ũnenga diet ĩla, lĩu ũla ũũya nesa, nĩ kana wĩthĩe mwĩĩ waku nĩwoka nesa. Na nĩkyo kĩtumi andũ aingĩ ala mena low libido nĩ mea maole mauta na mayola chips na mayola nyama, wĩthĩa weight comes low na almost becomes normal, nũndũ hormones nyingĩ icontrolawa nĩ mauta, na waya maingĩ nĩthokaa ikathokwanĩsya your hormones. Ĩĩ. Tũite libido ya mũndũũme. Libido ya mũndũũme is a bit difficult, nũndũ mbee, both kwa mũndũũme na kwa mũndũ mũka, kĩla tũmanyaa kana wĩna diabetes kana hypertension kana ndũmĩa ndawa ingĩ. Isu nĩ nanena na nĩtũsyaasya, lakini kwa mũndũũme ũla ũtũmĩa ndawa na nĩ normal na ena low libido, na ndena stress na ndena weight, nĩtũthimaa hormone ya mũndũũme ĩtawa testosterone. Aũme aingĩ ũsethĩa their testosterone yĩ nthĩ mũno. Ũkethĩa is very low. Na yu ena thĩna ũsu, nĩtũmũnengaa ndawa sya ũseũvya testosterone ya kana hormones ya mũndũũme ũkethĩa nĩ yambata. Na aũme aingĩ ala mena low libido, mũno mũno ĩ affect aũme between 30 and 50 years, around there. It's very common nowadays. It was not there before. Or it was there, lakini aũme mayaumĩlaa. Nũndũ mũndũũme kũneena about libido is not very easy. Kwoou between 30 years and 50 years is quite common. Above 50 years and 60, 70, that one I don't mind very much. But of course, any person, when mũndũ w'onthe ĩla wĩna low libido, I can be able to assist. Lakini kĩla kĩthĩwa kĩ maana nĩ tũthime hormones yaku, na tũikũnenga ndawa ila sya kwongela vinya wa mũndũũme, na lũĩtaa Vitalize Men. Ve ndawa ĩtawa Vitalize Men. Very, very important. Wamina ũnywa ndawa ĩsu vandũ va some few days, some few weeks, not days, few weeks, vinya waku wa mũndũũme nũsyokaa nesa. Na mũno mũno, ala methĩwa na thĩna ũkĩsethĩa nũtwaanĩte, na nde vinya wa mũndũũme na mũndũ mũka ndaitava. That ĩthĩwa yĩ very serious, nũndũ lazima tũkũnenge ndawa ĩsu na tĩikwatĩa mpaka tũmekisye kana mũkau kana kĩveti kyaku kana nĩkyaitava. Nũndũ no lazima, na tũsyaasya syĩndũ nyingĩ mũno, tũsyaasya mbeo syaku siilye ata, matumbĩ maku ma mũndũũme mailye ata, na tĩsisya hormone ya mũndũũme, nũndũ there are many factors. Na nĩkyo kĩtumi aũme aingĩ methwa na thĩna ũsu, no matukũ maingĩ ndiendaa kwambĩĩa na kũmũsisya. Naenda mũnenga ndawa, nũndũ almost aingĩ namanenga ndawa, they become okay. They become okay and they are perfect and na yoka yũkaa throughout. Na kĩla ngũsokela ĩngĩ, nũndũ nĩnonete aũme aingĩ na nĩnĩkĩte syĩtawa postmortem, kũsisya mũndũ amina kũtũtia. Aũme aingĩ, mũno mũno maendaa ĩla ndawa yĩtawa Viagra. Na that one kills. Nũndũ ĩndĩ yĩkaa, ĩla yaũngamya ĩvuntha ya mũndũũme, yĩũngamasya ngoo ou, ĩkaũngama ki. Ya ngoo yaku yĩkũkũna. Ĩndĩ ya mũndũũme yĩũngamaa, ngoo yaku yĩũngamaa ũu, nũndũ the effect is the same. Na ũkĩsĩthĩa there's a lot of pressure mũtwe kwaku, in the brain, na yĩtuma nthakame yaku ĩpaalĩka in the brain, na ngoo yaku ĩyũngama. Na ũkĩsĩthĩa yu aũme mafocus ĩndĩ nĩĩka ĩmuthanĩ ya mũndũũme, lakini the same effect, it goes to the heart, it goes to the brain. Na most people die, especially men who, mũno mũno aũme ala mena thĩna ũngĩ ta wĩna diabetes kana wĩna hypertension, nũndũ aũme asu nĩmo methĩawa mena thĩna wa low libido. Na matukũ aingĩ mayandivĩswa nĩ mũndũũme o ũngĩ watũmĩie, lakini matesĩ kana mena thĩna ũsu, na watũmĩa ĩsu, normally the people die. That's not very good. Na kĩla kĩseo nĩ ũkathi for the right treatment, nĩ kana wĩsĩthĩa ndwĩna thĩna ũsu, nũndũ it's not good, na ti ũseo, mũno mũno ithyĩ ta ndakĩtalĩ, ĩla tĩsĩ ndawa ĩno nĩnenga andũ thĩna, na nĩmaendee na kũtũmĩa, na matũmĩa nĩmakwataa thĩna, na makwata thĩna ndũtonya kũma save. Nũndũ yooka, first yũka in a different place. Ũkĩsa move to hospital there, you have taken a bit of time. Na already ũtanavika sivitalĩ nĩ cause damage. Na mũno mũno ya cause damage, kana yamina kwananga. Yamina kwananga, yananga, ĩmwe yananga brain, kana yananga wongo, kana yananga ngoo. Kũsyokelele ngoo is not very easy. Na nĩkyo kĩtumi, yeah, for men, go for the right, enda kwa wĩtĩlo mũseo, ndũkatate kũtũmĩa the Viagra. Nĩna ĩkũlyo ĩũlũ wa ndawa ĩsu. Yeah. Ĩla mũndũ wamĩnyw'a, Yeah. na nĩwĩthaa ndew'a effects syayo, na ve ndawa ĩtonya kũ reverse? Okay. Vai ndawa reverse effect ya ndawa isu. Vai effect ĩtonya, nũndũ wĩsĩ ĩla yamina ũseũvya ĩmutha ya mũndũũme wesa ĩtonya kũũngama nesa. At that time, at that action, wĩsaa kwĩthĩa the same effect ĩtwaa in the brain, nũndũ wĩsaa kwĩthĩa nthakame yaku wĩsaa ĩthĩa ĩsembete mũno, ĩsembete mũno, nũndũ ĩmutha ya mũndũũme yũngamaw'a nũndũ wa nthakame nyingĩ kũsemba vu. Nĩyo yũngama, nthakame nyingĩ yasemba vu, na yavinganĩw'a vau. Nĩyo ĩsendeanga mũno, nĩyo nangama kĩlungu kĩasa mũno. Na yu ĩla nthakame yathi yasemba mũno, nĩyavinganĩw'a ngoo, kana yavinganĩw'a in the brain. The damage, kana ũ wanangĩko wĩthwaa vu kwa vu, na vai ũndũ wĩka, ũkethĩa nĩwaseũvya, na ũtonya kũ reverse. Yes. Nĩkyo kĩtumi aũme aingĩ, ĩla methĩwa na thĩna ũsu, nĩmatũtiaa. Na lilikana kana matukũ maingĩ, wĩsĩ, ndawa wambĩĩa kũtũmĩa ĩmwe, ũkĩwa yathũkũma nesa. Ũkongela ĩngĩ ĩmwe, yathũkũma nesanga mũno. Ĩngĩ ĩmwe, nũndũ the effect is, effect ĩthwa o ĩndĩ ndawa ũtũmĩte singĩvĩte. Kwoou ĩla watũmĩa ndawa ĩsu na watũmĩa overdose, nĩvo vokaa thĩna. Kwoou kwa aũme aingĩ mũno ala mena thĩna wa low libido kana kwĩthwa ũte na wendi wa mũndũ mũka mũno, nũseo ũkethĩa nĩwa seek the right medical advice na nĩwa advice wa nesa. Kĩla nĩsĩ nĩ kana ndakĩtalĩ ingĩ nyingĩ tĩthwa tĩsĩ what to do. Nĩkyo kĩtumi andũ aingĩ nĩmamanthie nĩmatonya kwĩka nũndũ ũendaa kũelesya na ndakĩtalĩ kũsya ndesĩ eka ata. Na nũndũ ũmũitile is not very easy. Lakini sometimes ve ndakĩtalĩ ala methĩawa me specialist on that. Na nũseo kũsya nĩwamanya nĩ meva, kana makwa advice nesa, ĩndĩ ũtonya kwĩka. Nũndũ thĩna wa mũndũũme kwĩthwa ate na vata wa mũndũ mũka, nĩ kĩndũ kĩ affectia psychology ya mũndũũme mũno mũno. Kethĩa mũndũũme ũsu ew'a ate sawa, ew'a akosete kĩndũ. Na nĩkyo kĩtumi is very important. Na ve counseling ĩla tĩkaa mũndũũme, nũndũ ena that effect there, ew'a e low, tũmĩtaa low ego. Low ego, low libido brings low ego in man. Na that's not very good. Na nĩkyo kĩtumi we advise men, ala mena thĩna, they can seek the advice, nũndũ matethya, wĩsĩthĩa nĩmatetheka, kana wĩsĩthĩa nĩ, of course, they live a normal life. Na kĩla kĩthwa kĩ maana nĩ ũtũmĩa natural products, ndũkatũmĩe ndawa ila ingĩ nũndũ they are quite dangerous. Nĩũkĩte vau va malĩu na ndanamba ũvika vu kwa malĩu. Yeah. Kwa tũtavye ĩũlũ wa mowau ala mothotheeaa low libido. Firstly, diabetes. In fact, mũndũũme ena diabetes, libido goes down. That's a real disease. Nĩ disease ow'o yetaa thĩna wow'o. Kĩla kĩngĩ nĩ kwambatwa nĩ nthakame, high blood pressure. High blood pressure, ĩla tatheesya nthakame yaku, nayo nũndũ ĩmutha ya mũndũũme yũngamaa nũndũ wa nthakame ĩsembete mũno nthĩnĩ wa ĩmutha ya mũndũũme, na ũtũtheeasya libido nũndũ ũtũmĩa ndawa. Na ve ndawa ila ũtũmĩaa ũkethĩa nĩsiũtheesya libido, na ve ingĩ ũtũmĩaa ũkethĩa sikũtheesya. Nĩkyo kĩtumi embwa mũndũũme ena high blood pressure na low libido yake yĩ nthĩ, nĩ kũka tũkavĩndũa ndawa na iyũka normal. So that's quite normal. Kwoou diabetes and hypertension, they are only two diseases ila ilĩ. Mowau ala elĩ maetaa that problem. Na that's real. Nũndũ aũme aingĩ, ona aka aingĩ mena diabetes, methĩawa with low libido. And that's because of the disease. Kwoou twasya libido kwa mũndũũme na kwa mũndũ mũka nĩyĩitawa. Nĩyĩitawa, yĩĩ. It's very easy to treat. Yeah, na my experience nĩndĩte aũme aingĩ mũno wĩthĩa maina thĩna ũsu at all. Yes, mũno mũno my concern nĩ between 25 years na 40 years. That's a real concern. After 40 years or 50, that's a bit normal. Yeah. Kwoou andũ maeke kũkĩa kwĩ sivitalĩ, yes, kũelesya mena thĩna wa low libido. And andũ aingĩ nĩmethĩawa na thĩna. Na andũ aingĩ moka, ona mayendaa tũkomane sivitalĩ. Mũkomane kũya nza, kũya nza, which I have no problem, which I have no problem, because I understand. Lakini kĩla kĩseo nĩ nũndũ itumi mingĩ no lazima ngũthime. Nũseo kũka sivitalĩ na ngĩũthima. Ona maingĩ mangeleasya, na mangeleasya ngĩmũthooea ndawa na ngĩmũtũmĩa. Aitũmĩa nũndũ i ndawa nĩthwaa nĩsĩ yĩ thĩna. Ve imwe syĩthwaa na thĩna, lakini thwaa nĩsĩ na ũnengane ndawa isu nũndũ nĩ natural products. Ii na thĩna. Na aũme aingĩ, after 2 weeks, aindũmĩa message, "Daktari, things have worked." And that's okay. Na ũnĩ nĩthwaa nĩsĩ na ũtũmĩa ndawa ya mina ũthũkũma, it will work for a long time. Nũndũ tiendeea na kũthingĩla kana, yeah, andũ mai mascreeniwe, yeah, ĩũlũ wa ũwau wa cancer, o tũineenea mawau aa angĩ. Yes, yes. Tũtavye ĩũlũ wa ĩ. Yeah. Low libido nĩsyaũlikana vandũ na cancer? Ĩĩ, mũno. Mũno, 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 cancer ya prostate, cancer ya ũme. Cancer ya prostate, ĩthĩwa kwa wingĩ mũno. Na this is quite sensitive, na is real. Aũme ala methĩawa na cancer of the prostate, taita cancer of the prostate, the libido goes for good. Na isyokaa ĩngĩ. Na nĩkyo kĩtumi aũme aingĩ, ĩla mamanya mena cancer of the prostate, mayũkaa sivitalĩ. Nũndũ nĩmethĩawa mesĩ ta kũita prostate, ĩ libido yendaa. Na ĩsa ũsyoka ĩtina, after long time, after waitwa, after maybe 2 or 3 years later, wamina kũitwa cancer of the prostate. Na nĩkyo kĩtumi aũme aingĩ maleaa kũitwa cancer of the prostate. Mũndũ amanya cancer of the prostate, kanyia ndikũitwa. Na nĩsĩ aũme aingĩ mũno mokĩte sivitalĩ makananga mwĩa, "Nakũita cancer of the prostate, libido yaku ndĩkũthela." Na mũndũ methe embea kava. Akekala ne cancer. Ĩĩ. Na mbeu nĩthwaa nĩsĩ within 1 to 2 years, that man will not be there. That's a fact. Nũndũ cancer of the prostate nĩ progress yama kũitwa. Yaitwa is very easy. Is the easiest, nĩ cancer ĩla yĩ laisi mũno kũitwa. Nũndũ yaitwa almost 90% andũ nĩmavoaa, onethwa wĩ stage yĩva. Nũndũ nĩ easy kũita. Lakini nayo tĩitaa kwa kumya hormone ya mũndũũme. Nao yauma, the libido goes. Na nĩnĩlasya mũndũũme ngamwĩa, "Nakũita nũndũ, nakũita, your libido ĩthela vyũ." Nũndũ nĩtĩitaa na kumya hormone ya mũndũũme. Cancer ila ingĩ syonthe, na mũno mũno nĩ aũme ala mawaĩte cancer na me nthĩnĩ wa reproductive age, between 20 years to 60 or 70 years. Ta kũita cancer nĩ affect ya your libido. Nũndũ ĩla tũkũkita cancer, ĩla tũkũita tũkũnenga ndawa ya cancer nĩ affect ya the sperm production, kana kumya mbeũ sya mũndũũme. Kwoou andũ aingĩ nĩtũmaadvise na twanamba kũmaita, kũmea, "Tambĩa kũita, your libido may go low." No ũndũ ũmwe na aka, tambĩa kũmaita cancer, your libido can also go low. Lakini ta mina kũita, the libido comes back. Ĩĩ. Na ĩndĩ nũndũ nĩtwaminĩa vau, nĩenda tũminĩe vau mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kwatavya mũsyaĩĩsya atonya kũkwatya ata? Kwa asyaĩĩsya maitũ, kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Geoffrey Mutuma, na numĩte from Zambezi Hospital, ĩla ĩthwaa Nairobi South C, in Mai Mahiu Road. Namba yakwa ya simũ, ĩla wenda kũkwata na simũ nĩ 0722 801 299. Ĩsu nĩ ya Safaricom. Nembwa nũkwenda ngwĩkĩe nthĩnĩ wa mtandao kana nthĩnĩ wa WhatsApp, ĩla ĩtawa Ũiiti Mũtongoi TV, na nĩngũkwĩkĩa vu nesa nũndũ tũneenanasya maũndũ maingĩ mũno ĩũlũ wa WhatsApp ĩno, na ĩno nĩtethetye andũ aingĩ mũno nũndũ wa kwĩthwa andũ maikũlya makũlyo na ngĩmasũngĩa, na ũkĩsethĩa andũ aingĩ nĩmatetheka eka kũkũnĩa simũ. Kwoou namba yakwa nĩ 0722 801 299. Ĩsu nĩ ya Safaricom, na Airtel nĩ 0734 801 299. Nũseo. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũiiti, na nĩ wĩkwatyo wakwa kana mũsyaĩĩsya witũ nĩwaendeea na kũtetheka. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũendany'a naitũ. Tũkakomana ĩngĩ kyumwanĩ kyũkĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ kya ũiiti. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tiwa nesa.